Jadi keu lhèe nyoe substansi pemeran dan lingkungannya harus bekerja sama untuk mencapai tujuan perjuangan. Salah satu jih revolusi mental. Nah, permasalahan jih padum jumlah pemeran kebijakan perjuangan nyan. Kiban substansi kebijakan perjuangan nyan. Dan kiban lingkungan kebijakan nyan. Nyan secara teori nyang jeuet lôn gambarkan. Dan tentu masing-masing pendengar akan jeuet menggambarkan keudroe kiban kondisi pemeran. Pemerannya, yang pemerannya selain pembuat, ijih yang mengkonsumsi kebijakan nyan. Karena yang mengkonsumsinya tetap makhluk hidup, tetap manusia. Hana mungkin pemerintahan yang benda mati, mati nyan yang mengkonsumsi kebijakan, hana mungkin. Yang mengkonsumsinya tetap manusia. Maka Siat, siat, Teungku Bahar. Bak dimensi pemeran kebijakan. Teungku Bahar, siat. Nyoe peureulèe na saboh penegasan. MoU Helsinki nyan memang nyan KRI mandum kebijakan nyan kiban pangeran droe lé. Saboh-saboh payah lôn tanyong meunan agar na terjawab. Semoga ureueng-ureueng nyang di miyueb nyoe jeuet geucok saboh acuan ateueh peue nyang droeneuh sampaikan sebagai doktor atau calon doktor, apa, kuliah di doktor. Oke, lanjut. Sesuai judul MoU vs AM 76. Nyoe na dua boh visi yang berbeda, yang phôn damai, yang kedua tetap melakukan proses untuk merdeka, kan meunan. Maka kembali kepada yang bunoe. Kalau meunyoe MoU harus, DPRA harus menilai kiban realisasi implementasi UUPA. Nyan yang MoU. Meunyoe yang AM 76 harus na revolusi mental terhadap karakter bangsa Aceh sebagaimana indatu awai. Gohlom terjawab, Teungku Bahar. Lôn lakèe meu'ah nyoe kon lôn berarti, karena lôn gohlom merasa terjawab nyang lôn maksud. Apabila droeneuh anggap MoU nyan kon RI, mantong dalam perjuangan Aceh Merdeka, mungkin nyan konsep MoU nyan berarti nyang lôn tuléh RI nyan saboh kekeliruan. Jadi sinan droe penegasan, yes or not, bahwa MoU nyan turunan-turunannya berarti di Aceh adalah ka kembali bak NKRI, baik nyan di PRA adalah saboh, peue kheun, legislatif yang memang berdasarkan Undang-Undang Dasar 1945 dan Pancasila. Kon berarti sinan akan menuntut hak kemerdekaan Aceh lagèe lam perjuangan. Nyan mungkin beuna penjelasan bacut Teungku Bahar nyang lôn maksud. Agar ureueng-ureueng nyang deungoe, oh, ka beutôi, MoU lagèe Teungku Doktor Muhar peugah pun lagèe nyan, bahwa hana lé merdeka inan, lam partai hana merdeka, karena berdasarkan Undang-Undang Dasar 1945 dan Pancasila. Nyan peureulèe na penjelasan bacut Teungku Muhar. Lanjut. Ya, menurut MoU nyan, pakon terjadi MoU nyan karena Indonesia menghargai nilai-nilai budaya, adat istiadat yang disebut pluralisme. Maka jih lahirlah kebijakan MoU nyan. Permasalahan jih selama lahir jih MoU atau UUPA, kiban realisasi jih. Soe nyang seutôt realisasi jih? Peue na 100 persen jinoe, peue na 50 persen atau kiban? Nyoe kan, karena dari thon 2006 trok thon 2023 nyoe hana soe seutôt nyan implementasi UUPA nyan. Hana satu badan hukum nyang jelas, nyang seharus jih DPRA nyang menilai nyan, men-publish ke seluruh Aceh nyan. Sehingga dapat diserap oleh masyarakat Aceh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jinoe kan hana. Jinoe kan hana. Nyoe hana seutôt nyoe karena kan ureueng cadang mandum di miyueb. Meusimak bahasa droen, sang droen meuwét-wét that nyoe. Ngon tulông peujeulaih mantong siat peue MOU Helsinki, peue AM 76, peue tacok merdeka, peue tacok RI, meunan mantong siklas daripada ulôn tuan. Terima kasih. Wassalamualaikum. Göt Teungku Sirajin, nyoe teungoh tajuk keu Teungku Mahar, memang lôn pih teungoh lôn tanyong nyang saban bunoe, maka jih lôn peureulèe na saboh analisis dari seorang calon doktor di universiti. Kan semoga rakyat nyang mungkin kureueng pemahaman selama nyoe kan lôn sampaikan. MOU nyan adalah KRI, baik turunan-turunannya, baik nyan partai politik adalah saboh sambung jaroe untuk memperkuatkan RI di Aceh. Artinya, partai politik pun hana merdeka. Nyan sabe lôn bri penegasan Teungku Mahar, maka lôn teumanyong baroe semoga beujeuet saboh referensi keu aneuk-aneuk, peue kheun, keu ureueng-ureueng tanyoe, ureueng Aceh nyang mungkin selama nyoe terjadi kontroversi lah menyangkut dengan pernyataan lôn. Nyan Teungku Mahar. Mungkin Teungku Nazaruddin nyan cit tujuan nyan. Lanjut Teungku Mahar, nyoe watèe mantong bak droen. Ya. Ya, lôn teupeu peureulèe konsistensi. Yap, betul. Konsistensi kan. Maksud jih dari lôn nyoe, lôn piléh MOU atau merdeka. Meunyoe lôn sebagai aparatur negara, tentu lôn piléh MOU. Karena dapu lôn hinan. Ka paham kan? Dapu hinan kan? Tapi meunyoe lôn piléh merdeka, kiban keuneuk lôn merdeka? Tanoh lôn di Alue Mirah ka habéh icok lé awak GAM ngon TNI. Keu kiban cara merdeka, harta indatu lôn ka habéh ramah? Soe nyang tanggong jaweueb? Keuluwarga-keuluwarga kamoe di Alue Mirah, sikalon na saboh makam Mando Amin dan Nyak Beuni inan dikeue meuseujid. Kok treb nyan, abad 18. Teungku Mahar, droeneuh piléh MOU, oke. Nyang lôn maksud meunoe, droeneuh neubi saboh referensi ateueh berdasarkan ileumèe droeneuh, referensi ileumèe droeneuh, perspeksi, peue kheun, perspektif droeneuh bahwa MOU nyan memang nyan adalah geutanyoe bansa Aceh ka dalam NKRI. Berarti sinan hana lé penjelasan untuk memperjuangkan hak merdeka lagèe lam perjuangan Aceh Merdeka. Nyan nyang lôn lakèe tanyong pandangan droe. Meunyoe peugah, "Oh, masih ada." Berarti neubi alasan, "Oh, hana lé, beutôi." Nyan lôn maksud Teungku Mahar. Mohon maaf lakèe nyoe beuna saboh penegasan. Meunyoe peuluang merdeka tetap na. Pakon? Karena syarat-syarat untuk merdeka nyan di Aceh mantong na. Jumlah penduduk na. Pengakuan dari negara-negara dari luar na. Bendera na. Dengan MOU Helsinki, dengan MOU Helsinki nyan. Dengan, karena meunyoe ka MOU, berarti hana peugah haba merdeka lé. Nyan nyang harôh neubi penegasan Teungku Mahar, agar masyarakat bèk lé terbodohi dan dibohongi. Nyan nyang lôn maksud. Biasa, maksud lôn, meunyoe peureulèe spesifik, tinggai baca MOU, peue na membicarakan masalah merdeka, ka hana lé. Oke, oke. Karena MOU-nya seumpama aturan tambahan dari konstitusi Undang-Undang Dasar 45. Lagèe nyan. Jadi hana peugah haba merdeka lé meunyoe masalah MOU. Konsisten jih nan. Tapi meunyoe peureulèe merdeka, mantong na sekitar 80 persen peuluang meurdehka nyan mantong na. Pakon? Karena syarat-syarat jih kan, syarat-syarat nyang dimiliki Aceh nyan ka le that. Tinggai posisi pengakuan dari Indonesia. Nyan saboh tu 20%. Nyang hana diteurimong kan nyan 20% tu. Dari lambang na, dari bendera ka na, jumlah penduduk, kawasan, demografi, geografi, mandum ka na 80%. Tiba-tiba ka teubiet MoU, 20% tu padahal. Nyan. Artinya, dengan hadirnya MoU Helsinki telah memporak-porandakan cita-cita merdeka. Dan kemudian dengan MoU Helsinki, berarti geutanyoe ka mutlak di dalam NKRI. Karena mandum turunan-turunannya memperkuatkan NKRI. Meunan maksud jih Teungku Muhar, kan? Ya, lagèe nyan lah 20% tu. Cuma masalah jih 20% tu nyan hana diakui, hana dijok. Padahal Aceh nyoe modal kemerdekaan Indonesia. Padahal Aceh nyoe memang cit ka sebuah nanggroe. Cuman kondisi nanggroe nyan digisa ke Indonesia. Sedangkan Jogja kan hana lé. Jogja ka dimakjulkan lé Belanda uroe jih. Oke, Teungku Muhar, watèe ka keuneuk habéh, Teungku Muhar, nyoe tagantoe untuk closing statement kepada ayah, teuntèe ayah lagèe saban cit lagèe Teungku Muhar, meunyoe droe na peumahaman bahwa MoU nyan ka hana lé merdeka, karena nyan geutanyoe ka meunyeurah lam NKRI, meunyoe bahasa lôn, ka ipeutalô prang, ka ipeumeunyeurah lam NKRI, maka kiban pandangan dan peundapat droe, peue keuh MoU Helsinki nyoe, mantong jeuet tacok merdeka deungon MoU Helsinki atau kiban? Silakan, Ayah. Lôn seujalan ngon cara Teungku Muhar nyan. Mai sambong jih itu. Nah, pikiran droeneuh teuntang MoU nyan memang ka oke lah, ka jeuet, meunyoe na mantong ka jeuet. Dan kemudian, kiban deungon Teungku Nazaruddin, peue keuh di droe sependapat bahwa MoU Helsinki nyan, lagèe nyang lôn tuléh nyan ka RI. Meunyoe peureulèe peugah merdeka, berarti deungon cara-cara di luar daripada MoU Helsinki dan partai politik. Berarti deungon tasampaikan deungon konsep revolusi, yaitu kekuatan rakyat. Nyang kiban pandangan droe Teungku Nazaruddin, sigoe sapo jeuet keu closing, karena watèe ka habéh. Lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meunyoe bak lôn singkat mantong Teungku Presiden, cuman leubeh gèt talanjut. Bak AM 76, karena nyan geutanyoe na menentukan sikap geutanyoe Aceh tetap beumerdeka, berpisah droe daripada RI. Cuma meunyoe MoU Helsinki nyoe, nyoe hana cerita. Nyan payah tacok dak di lé laôt keudeh, meunyoe jeuet teut-teut ju keudeh. Nyan hana peureulèe, ya. Karena geutanyoe menyatukan sikap droe teuh Aceh beumerdeka beusaboh bansa. Meunan mantong seuleupeh nibak lôn Teungku Presiden, leubeh dan kureueng ulôn tuan. Nah, mantong gohlom na saboh keutegasan nyang lôn maksud Teungku Nazaruddin, droe harôh neubi saboh peunguatan bahwa MoU Helsinki nyan adalah geutanyoe saban lagèe ka dipeutalô prang tamong lam NKRI, saban lagèe dipeumeunyeurah geutanyoe tamong lam NKRI, teumasok partai-partai politik nyan mandum peukoh NKRI. Nyan kiban pandangan droe dalam closing. Nyan beutôi kira dipeugah Teungku. Memang meunyoe dari partai-partai nyan, nyan ka memang ka ipeutalô prang. Nyan ka meunyeurah, ha. Kon jih lé nyan tika ipeutalô prang. Ha, nyan hana cerita tacok merdeka nyan, partai-partai. Maka jih tanyoe harôh tatumpu AM 74 untuk revolusi jalan teungah jih tanyoe untuk tareubot Aceh beumerdeka. Meunyoe tacerita u likot, nyan hana peue tacerita lé, karena inan hana meumpok saboh titik temu pih daripada partai-partai nyoe, nyoe nyang na diputéh peukaya-peukaya droe mantong. Hana dipike keu aneuk bansa, hana. Ha, meunyoe meunangkot lagèe Teungku Muhar meunoe bacut ngon ulang, lagèe masalah kuburan indatu gobnyan ataupun pusaka gobnyan, tanoh gobnyan, meunyoe kana merdeka nanggroe singoh nyan mandum jeuet taungkit balek, tageusut soe nyang cok, RI toh nyang cok, GAM toh nyang cok. Mungkin meunyoe masalah keu pemakaman, jeuet tabangun inan para sejarawan maupun meurangkasoe nyang menyangkut na menyatu ke dalam perjuangan Aceh merdeka daripada penjajah. Nyan mantong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah, kru seumangat. Teurimong geunaséh keu Teungku Muhar, salah sidroe doktor, calon doktor di sekolah bunoe universiti pih lôn ka tuwoe lôn di Jakarta. Dan kemudian teurimong geunaséh keu Teungku Ayah nyang di Teumieng. Mungkin Teungku Nazaruddin lôn hana lôn pat, peue pat droe Teungku Nazaruddin? Nyoe lôn posisi di Pidie, no. Oke. Terima kasih Teungku Nazaruddin di Pidie. Pada prinsip bahwa saban pemahaman bahwa MoU Helsinki nyan memang ka lam NKRI, dan partai politik pun adalah untuk menguatkan NKRI, partai lokal, partai nasional nyan hana beda, karena saban cit nyan mandum menggunakan Undang-Undang 1945 dan Pancasila. Jadi ketika bansa Aceh mantong na menggunakan hak udeb keumeurdekaan ateueh tanoh ie droe, ateueh tanggong jaweueb sejarah dan tanggong jaweueb darah, maka lôn sampaikan sabe na ruweueng untuk tanyatakan sikap self determination lewat revolusi. Revolusi nyoe adalah dengan cara-cara yang hana menggunakan kekerasan, hana menggunakan senjata, hana menggunakan pola-pola membangun kebencian dengan suku bangsa peue mantong, dan hana membangun permusuhan dengan suku bangsa peue mantong, apalagi dengan sesama bangsa Aceh. Karena di sinoe geutanyoe kon masalah permusuhan dengan suku bangsa lain, dan geutanyoe kon masalah permusuhan dengan agama lain, tapi geutanyoe bangsa Aceh uroe nyoe gadôh kedaulatan dan kemerdekaan. Dan kemerdekaan dan gadôh kemerdekaan dan kedaulatan nyoe kon karena diaprang oleh Indonesia, tapi nyoe hasil muzakarah para ulama untuk taseurahkan Aceh disebabkan na terjadi konflik internal. Walaupun hasil muzakarah ulama hana mandum setuju, tapi kebijakan dari Allahyarham Daud Beureueh untuk geucok sikap geuseurahkan Aceh sepihak tanpa na saboh agreement, maka oleh sebab nyan, nyan penyerahan nyan taanggap saboh ruweueng nyang leumoh secara hukum, maka jeuet taseubut nyan ilegal. Maka untuk mengangkat kembali persoalan Aceh nyoe, untuk kembali meudolat dan merdeka, solusi jih uroe nyoe jeuet talakukan dengan people power atau dengan revolusi. Karena dengan revolusi nyoe geutanyoe hana rayeuk mudarat, leubeh rayeuk manfaat. Karena ketika geutanyoe takembalikan cara-cara bersenjata, pengalaman 30 thon geutanyoe ka talakukan, nyang tinggai peue? Penderitaan bangsa, trauma bangsa, dan tinggal sejarah-sejarah pemerkosaan, penyiksaan, baik yang di Rumoh Geudong, di Simpang KKA, di Krueng Arakundo, maupun di Beutong Ateueh, dan seluruh Aceh. Akhé jih peue nyang terjadi? Di saat kemerdekaan ka na lam genggaman, maka di saat nyan pula, karena harga beudé leubeh rayeuk yum jih, na kemungkinan masuklah para pengkhianat-pengkhianat untuk dikhianati perjuangan, akhé jih kembali Aceh di dalam NKRI. Ternyata, setelah taevaluasi dari sejarah demi sejarah, setiap perjuangan sabe na pengkhianatan. Setiap na pengkhianatan, gohlom na pengadilan terhadap pengkhianat. Maka dengan konsep revolusi nyoe keuh, insya Allah, geutanyoe akan na poin-poin untuk memberi pengadilan-pengadilan kepada pengkhianat yang lebih keras. Semoga bék terjadi lé pengkhianat-pengkhianat berikut jih. Karena regenerasi pengkhianat nyoe akan diberani di saat pengkhianat dinoe ka na pengadilan. Meunan keuh lagée nyang mantong nyang jeuet lôn sampaikan, leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah, teuntée nyan pandangan mantong pendapat lôn. Teuntée u mandum poin-poin nyoe akan talahirkan setelah terjadi musyawarah rayeuk dalam Dewan Revolusi yang akan segera geutanyoe lakukan di lam watée sigohlom 2024. Tameudoa bak Allah, semoga nyoe beuna keusadaran bansa Aceh man seluruh dunia untuk berkumpul dalam Dewan Revolusi, melahirkan musyawarah. Dengan lahir musyawarah nyoe akan lahir pula piagam revolusi. Deungon lahé piagam revolusi, berarti poin-poin nyang na lam piagam revolusi hasil musyawarah bersama. Lagée nyan mantong, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Merdeka, merdeka, merdeka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.